Хигъдауӕй хӕдзары бадыны ӕмӕ хииппӕрддзинады ӕнӕмӕнг фӕтк ис йӕ тыхы Цӕгат Ирыстоны. Республикӕйы цӕрджытӕй курынц, цӕмӕй ӕнӕхъуаджы хӕдзарӕй ӕддӕмӕ ма цӕуой. Барадхӕлдтыты нымӕц схызт. Карантины домӕнтӕ не ххӕст кӕнынц 39 адӕймаджы, фӕлӕ уый нырма уал кӕй рабӕрӕг кодтой, уыдон сты. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ снысан кодтой 3000 фыстӕджы. Карантины домӕнтӕ чи халы, уыдоны карздӕр хуызы ӕфхӕрыны тыххӕй Уӕрӕсейы хицауад сразы ис, сӕрмагонд закъонмӕ ивдзинӕдтӕ бахастой. Афтӕмӕй административон кодексмӕ гӕсгӕ карантины домӕнтӕ чи не ххӕст кӕны, уыдоны ивар кӕндзысты 105 300 000 сомы онг. Уый кӕд иннӕ адӕймаджы фӕрынчын кодта ӕмӕ йӕ аххосӕй фӕмард, уӕд. Юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыдоны та ивар кӕндзысты 300 500 000 сомы онг. Карантины рӕстӕг адӕмӕн зианхӕссӕг митӕ чи кӕна, уыдон ӕфхӕрдзысты фынддӕсӕй 40 000 сомы онг. Юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыдоны фӕндзайӕ 150 000 сомы онг. Ӕппӕты фылдӕр ивар 500 000 сомы. Ахӕм хуыз ӕфхӕрдзысты, юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис ӕмӕ сӕ аххосӕй адӕймаг куы фӕмард уа, уӕд.